Şewlê aşme esto tade, tîja rojî cîna xo de, rindekîye kamî da to. Tîja rojî cîna xo de, rindekîye kamî da to. Hara Xidirî tano sîya, gulam şona di tenê mîya. Bêrîvana rindeke tîya, rindekîye kamî da to. Bêrîvana rindeke tîya, rindekîye kamî da to. Wes û war be. Berxudar be. Ti weş û war be. Ax û zar be. Ax û zar mebî. Zatê ax û zar. Ya, ya, ez gunê, ax û zar mebî. Gula mi, mor simbîla mi, êndî qa ez guna wo. Ti guna nîya, nîya, ti guna nîya. Simbila xo rê, mor simbila xo rê ez jû selamê de girs borişnî tara. Çima ser, çima ser. Pekî, nika ez wazena pers kerî. Şima qijênî ra, cîranênî ra, hevalênî ra û misayibênî ra. Nîyo, şima eynî wext de misayibê jumînî. Çi wext şima bî misayibî? Misayibîna şima senî bîyê? Na misayibînî kot ra yena? Ma rê o derheq de tayê qesî bikê. Ma zaten domanê jû dewe bîmî. Ortê ma de hîrê çar ser belkî ferq esta serra de ama ma pîya şîme. Kam pîl o? O pîl o. Ti pîl a? Çand ser pîl a? Hawt ser mi ra pîl. Hawt ser. Hawt ser. Ponc şeş ser yanî. Ez kal o, genc o. Kütük de nika hawt ser mi ra pîl o. Tamam. Ma pîya şîmî ilkokul. İlkokul. Mekteb. Dewa ma, mekteba ma de, mekteba ma deprem ra tepîya ame viraştene, 66 Erdlerzê Gimgimî ser. Ha, Gimgim ra tepîya. Ma pîya şî, ma jû sinifê de bîmî. Ma üçê de mi va misayib, Xidir bê ma misayibî jû bîmî. Ti va ke? Misayibî, he, mi de va ke. Ê se va ke? Yol de erkan de ez ser o, o ling o. Va ke heya, qebul kerdî mêrî. To sero ya o ling o? Ma yol erkan de henêno. Kam teklîf kerd henêno. Ma bîme misayibê jûbîn, peydo ma pîya zer kerdê çêna. Mi zer kerde torna amika xo, ê zer kerdê çêna amika mi. Werhasil hulma werezanê ma, werhasil ma vêşnayme helenayme. Nêne birayî ma ra. Qe her kes jî zano ma zer kere kam waşt, mêrdî dîna jî zano, ma jî zano. Dinya alem zano. Eşkera wendî. Ma pîya vêşayîme heta na roje. Ma pîya berbayîme, pîya huyayîme, pîya şîme, pîya. Ama na zerrîya pak a, hînî yo? Ma înî pak a, qilêrina îna, ma zer kere çêna. Şa îna jî ma vêşnayîme bira. Ma bî ma xo wenî, qet keyf xo kenî. Gerçî îna jî to keyf dem û dewran nêdîyo ama ma însan kî mutlî. Hanî ma timî dîna ser vato, vato, hona jî vanîme. Nika oncîa qesî şî başqe ca. Ez wazena, yanî misayibênî çik a, yanî ma tayê ay qesî bikê. Ha, misayibî. He. Ti va ke ya Alevîya de, Qizilbaşa de, yol de erkanê misayibî esta. Îqrar danê jûn, gere jûn de hîle nêkerê, jûn mexapnê, jû kî îqrar da jûn, jûn de raşt vinderênê, her çîyê xo ayno, derdê xo jî ayno, kêfê xo jî ayno, eşqê xo jî ayno, yoxluya xo jî ayna, servetê xo jî ayno. Yanî biratênî ra bile Tabî, dûr ya, tabî, yanî tabî, tabî. Birayê xo de kuna mahkeme ama îqrarê xo de nêşkîna mahkeme. Ravêra. Nîyo? Ravêra. Tabî, ravêra. Gereke meşe erkan de henêna. Ravêra. Ma îndî wazenîme ke layîq a ray bîmîn, çixa layîq mî, ay jî Heq zano.